Despues di un fin di siman tras di lomba ku partidonan yena ku suspenso, awe Mundial a sigui i Aishel a bolbe bai dual. Despues di un fin di siman sumamente alentador y cu nos ta sumamente contento como cu Hulanda a pasa p'e siguiente round como cu nan a gana e partido di djadumingo esta ayera ultimo y cu sigur a pone entusiasmo rond di Aruba lanta mas ainda y Brazil tambe a pasa pa e siguiente round cadochi no worry nos lo topa otro mi ta kere wou mira pero awe weganan a sigui y un di e weganan cu tambe a yama hopi atencion ta esun di Alemania como cu tin hopi fanatico I ku sigur nan ta hopi entusiasmá pa mira kon e wega aki ta bai terminá i mira si nan tambe ta sigui pa e siguiente buelta. Pues awe nos ta bai mira un tiki mas di e ambiente i mira kiko e fanátikonan di Alemania ta pensa. Awe Alemania hunga kontra Algeria, Alemania ta un di e favoritonan tambe aki na Aruba. Konta mi un tiki kon abo ta mira e wega. Algeria tin, Alemania tin mas bal possession pero mi ke pa Alemania gana si. I ki bo ta pensa kon leu Alemania lo yega den e mundial aki? E lo gané. Bo ta mira ku e ambiente pa ku Alemania ta grandi òf tòg esaki ainda no? Ainda no, mi ta kere. Komo un fanátiko di Alemania i awe Alemania hungando, kon bo ta mira e wega? Wèl, e ta hopi difísil, pero nos ta bai p'e. Kon bo ta wak mundial mes e aña aki? Wel na Aruba e ta bayendo hopi bon, hopi leuk. Bo ta mira cu djasabra Colombia a gana y ambiente ta completamente aki na Aruba. Y semper tin fanaticada di Hulanda, dus e ta bayendo hopi great. Semper tin gruponan cu ta apoya cada grupo y nos ta un pais hopi multinacional, hopi multicultural y nos ta respeta cada uno. Entonces e ta algo di respeta y algo di admira. Kon abo ta mira Alemania pa lokual ta mundial? Nan lo sigui pa e siguiente buelta segun abo? Claro cu si. Dus esey ta e wega aki, nos ta bay wak na final toch nan ta bay score. Dus mi tin toch speransa, nan ta hungando toch y mi ta kere un djis nan ta bay score toch. Ken pa abo lo merece bay final cu Alemania si nan pasa pa e siguiente buelta? Esaki si ta difícil pa bisa. Mi ta kere e ta entre Brasil, Argentina ku Hulanda. Kon bo ta wak e wega di awe? Wel, te awo mi ta haña basta no muchu bon pa Alemania. Nan no ta un gana nan mihó, pero Mi ta spera nan por logra den ultimo binti minuut aki tòg score algo. Ki bo ta pensa di e mundial te ku awor aki ku tur e teamnan ku ta den ainda i esunnan ku a kai afó? Ai, mi ta kere di hopi sorpresa, hopi team di Europa ku a kai afó, e teamnan di Latino Amerika a sorprende hopi hende. Ke mi ta haña e WK aki ta ta algo hopi mas interesante ku e proménan. Pa bo, ken ta e teamnan ku lo mester bai final? Awel, pa mi, Alemania ta mas importante. Ken nan ta kontra no ta importa mi muchu, pero mi ta spera mi wak nan den final e ora. I kon bo ta haya lokual ta trata e ambiente mes aki na Aruba pa lokual ta WK 2014? Ambiente semper ta bon ku WK. Bo tin parada, bo tin tur hende tur kaminda, tur lugá ta yen, ke men ambiente semper ta bon. Pues nos por mira asina tambe ku Alemania ta un otro di e favoritonan pa bai final. I nos ta bai mira, nos ta keda pendiente pa wak ken ta bai pasa pa e siguiente bueltanan i kennan ta bai hunga kontra otro. Pues keda ku nos, nos lo sigui informá bo di tur esaki i Asina tambe nos por duna bo un tiki di e toke di ambiente cu tin aki na Aruba pa locual ta trata Mundial 2014. Back pa studio, ami ta Aishel Simon. Dankeschön. Wel, manera cu Aishel a bisa, nos a bisa djabièrnè cu si Hulanda gana nos tur ta bini na Oranje. Sí, no. Dus esei ta logis. Anto ya, awor nos ta wak cadochi man medio kibra e vestuario. Nos ta wak mas ora, no? E ta colegial, nos ta manda e cambia dashi ni sigui. Correcto, ban wak.